Häerzlech wëllkomm zréck dir léif Leit, hei si mer op der Stormridge Terrasse an mir genéisse grad e bëssen den Ausbléck hei, och wann den Himmel lo grad net sou kloer ass. An jo, do si puer Bierger an mir maache lo mol weider mat eiser Quest. Ech wollt iech jo nach weisen wéi eng déi Ufanksquest hei war bäi him hei, beim Baldry Cartermann. An do docke mer lo mol un an ech weisen iech déi lo mol. An well ech se scho gemaach hunn, weise ech se natierlech op schwéier de Moment. An aneschters, ech muss kuerz iwwerleeën, dat ass schonn, jo, dat wat ech elo geännert hunn, dat wollt ech iech nach weisen. Ech hunn ee vun de Spells elo ëmgetosch, genau. An zwar Command hunn ech ëmgetosch. An jo, soss hunn ech net vill verännert, ausser aner Schung krut ech, genau. Bah, dat sinn der och erëm vum Ufank. An ech krut en neien Hummer, deen huele mer nämlech, deen zéien ech emol direkt eran. Deen huelen ech nämlech fir Skeletter, ass dee e bësse besser. Do brauche mer net onbedéngt. Ech iwwerleeë grad. Ah, Quatsch. Am Fong wier d'Maeve souguer besser géint déi. An déi do brauche mer net méi. Déi kënne mer ewechgeheien. Ass net méi wierklech gutt mëttlerweil. Wat hu mer nach changéiert? Ech iwwerleeë grad, ech iwwerleeë grad. Ah genau, mir hunn en anert Schwäert krut, dat ass hei. Dat ass en einfach plus 2 Laangschwäert. An jo, dat war et schonn vun neie Saachen. Ech hunn, wéi gesot, ech hunn op Cortes Island hunn ech déi aner Quest elo nach fäerdeg gemaach. An déi hunn ech dann alleguer op schwéier gemaach a verschiddener op Elite. Sou. Da si mer schon am Warehouse an jo, mir sollen am Fong déi Këscht beschützen, déi do an der Mëtt steet. An dat geet awer richteg lass, wa mer mat deem doen äh, schwätzen. An soss de Rescht däerfe mer futti maachen. Oh, sonderlech sënnvoll ass dat wahrscheinlech net, mä mir kënnen et an dofir maache mer et einfach. Nach puer Sachen fir ze sammeln. Top. Geld ass och ëmmer gutt. Ech muss soen, ech hat do nach nie Problemer mam Geld hei. Ah, kee Wonner. Wann bal all Këscht Geld läit. Schéinen es Leit iech déi masseg ze hunn. Ech weess et net. Steng. Fox Cunning. Das ist auch nicht schlecht. Das ist nicht schlecht, so Attributstrank zu hunn. Well spéiderhin, bah, wat heescht spéiderhin? Äh, an noer Zäit am Fong schon. Komme Plaze, wou ee muss Runen aktivéieren. An do brauch ee verschidden Attributswäerter an engem gewëssen Héicht, fir déi, déi et net matkrut hunn. Hei stinn als Attributswäerter alleguer Ability, Modifier, voilà. A wann déi héich genuch huet, kann déi Runen aktivéieren an kann Dieren opmaachen an etc pp. An éier ech dat elo, ech muss kuerz iwwerleeën. Ech hunn awer vläicht besser mech anescht ze preparéieren elo mol. Bull Strength, da kënne mer zwar och buffen, mee Huele mer einfach mol mat. Ech hu grad iwwerluet, ob ech op Plaz Commands eppes aneres nämlech huelen. Well ech hale mol Command. Ech sëtze mech hei elo bei de Schrein eng Kéier. Och wa mer elo net wierklech äh, näischt opgebraucht hunn. Mee et ass alleng elo dowéinst, well ech kann dann d'Spell nach eng Kéier ëmmemoréieren. Zwar sinn déi hei an Command halen ech mol, mee ech wiesselen de Level 2 Spell. Hei brauch ech Resist from Energy brauch ech hei net mee Some Monster huelen ech mat dran. Lo nëmme fir lo déi hei Quest, well se ass schonn awer e bësse blöd hei. Finish Scorpion. Das haben ech einfach mol eng Black Widow. Dass déi mer e bëssen hëllef, well se ass, also dir gesitt elo geschwënn, se ass fir den Ufank ass se mol guer net esou eng einfach Quest fir de Moment an wann een do net an enger Grupp ass oder iergend e Véi ka ruffen, dann ass dat e bësse méi stresseg. Dat kënne mer awer evitéieren. Sou, fänke mer un. Sou. Dir gesitt, sinn hei erëm masseg Kobolten am gaangen e bëssen ze nerven. Ech muss just oppassen, dass net ze vill lo bei Këscht kommen. Wéi do zum Beispill den Haien. A lo komme se awer mass. Eieiei. Okay. So. Nee, dat war réischt den Ufank. Mengs Erachtens kommen der nach puer méi, déi nerven. Si do un déi Thrower. Wobäi déi net sou geféierlech si wéi déi, déi direkt bei d'Këscht da kommen. Ech hoffen d'Këscht hält e bëssen duer, dat wier ganz ganz fein. Awer iergdi brennt se schon. Dat ass mega. Dowéinst äh, kann een hei nach als Optioun e puer Heierlingen unheieren. Ach, geh fort. Oh, guten Exterminator. D'Këscht gesäit éierlech gesot net méi sou gutt aus, muss ech soen. An et war eréischt den Ufank, dat ass dat Schlëmmst dobäi. Villäicht soll ech net fortgoe vun der Këscht, dat wier net schlecht. Bah, wann net, dann muss se effektiv wiederhuelen oder ech maachen se op normal an Ah, lo steet den do am Wee, das ist mega. Ech muss soen, das ass e bëssen nerveg grad. Wéi schéiss du mat enger mat enger Crossbow? Ech héieren dat da erëm schonn. Ah, Këschte kann net heelen, soss hätt mer dee Problem vläicht net. Dat ass am Ende e bësse vill stresseg. Ah. Irgendwie ass och meng Spann verreckt. So, ja. enger Skorpioun. Ech hoffen deen hëlleft e bësse méi. Oh, d'Këscht ass wierklech scho relativ um Aarsch. Oh mei oh mei, dat kann jo net sinn. Oh lecko mio. Da sinn awer och ëmmer an enger Mass hei, dat ass sou geckeg. Also bei op der Stuf normal war bei wäitem net sou vill hei. Dat ass dat Lustegt dorunner. Einfach wéi vill et méi schwéier gëtt, wann een op enger méi héijer Stuf ass. An Gott sei Dank hu mer awer éischt déi gepackt. Also et war awer schonn e bësse méi, ja, net esou relax. Vläicht wa mer elo e bësse besser Saache gehal hätten oder eng Stuf weider drop hätten, da wier et kee Problem mo gewiescht, mee jo, esou ass et relativ schwéier. An déi hei kënne mer elo nach alleguer freck schloen, mee dat bréngt eis net wierklech vill. Mir huelen, ech géif soen, einfach mol d'Këscht. Sou, dat gehal sammelen hei nach alles an. An jo, da wier mer souwäit fäerdeg. So. Da kënne mer heiber. Ass soss elo näischt hei, denken ech mol. Gutt. Da si mer hei fäerdeg. Tipptopp, wat seet hie nach? Richteg. So, dat ass dann déi éischt Quest, wou een esou mat konfrontéiert gëtt äh, hei op der Stormwitch selwer. An äh, ech muss soen, déi huet, déi ass mol guer net esou schlecht, déi huet e bëssen an sech, kann ee soen. So. Lo éier mer weiderginn, bah, hien äh, mécht lo automatesch déi Quest-Rei do fäerdeg. Ähm, do sinn nach zwou Quests, mee déi hutt der jo scho gesinn. An ech kucke lo eng Kéier kuerz, wat mer nach hei vu Quests oppen hunn de Moment. Sou, déi doe weess ech, dass dat méi eng grouss ass. Sunken Sewer, déi ass op der Marketplace. Ech siche grad eng, déi hei ass. Ähm, déi mer nach kënne maachen. Smugglers Warehouse. Egal, gi mer mol. Ne, hei geet dat guer net ran. Ech wollt elo mat iech an d'Taverne goen, eng Kéier kuerz. Kann ech iech e bëssen äh, d'Saache weisen. Ah, allerdéngs, ah, déi ass dohannen. An ech mengen, well mer grad hei sinn, kucken ech eng Kéier, wou mäin Trainer ass. Da Warrior Warlock. Spirit Source, Sorcerer. Rogue. Ähm, hun ech verpasst? Fighter? Ranger, Barbarian. Also, irgendwie. Hey, was ist denn hei futti? Also irgendwie stimmt da eppes net. Da sinn zwee Warlock Trainern an awer keen Cleric oder wat? Ah, hei ass en. Okay, tipptopp. Gi mer den. An dann kënne mer Action Points ausginn. Déi hätte mer vläicht och virdru sollten ausginn, mee äh, bréngt eis net vill. Strap. Aha. Flame. Das ass mol guer net sou schlecht. Huele mer deen hei mat. An dat do Physical Resistance. An dat do ass Strength. Gutt, dass mer kee Charisma hunn, dat dofir ass dat net sou evident. Am relativ schlecht Charisma-Wäerter mat deem heien. Ähm, dofir gi ech soen, dass mer Physical Resistance ass schon okay. Armor Class. Mir huelen den do mat. Accept. So, tipptopp. Dat hätte mer. An da gi mer eng Kéier hei ran. An de Wayward Lobster. Sou, hei kënne mer eis, jo, gesäit aus wéi eng normal Taverne. An do kënne mer dann eis Saachen och emol verkafen a reparéieren. Déi do brauche mer net. Dat ass en Zepter, dat ass nix fir eis. Déi do hale mer, déi Tränk, wéi gesot. Shield of Faith, ne, brauche mer net at all. An dann, jo, dat wier et. Mir kënnen eis Soul hei binden. An sou, dat wier et dann. Ass weider lo näischt vu Questgeber? Nee, ass näischt do. An da kënne mer erëm rausgoen. Da gi mer bei eis nächst Quest. Ech gi lo einfach mol bei déi, déi eis nächst iwwert de Wee leeft. An ech schätze ganz, dass et déi doen ass. Richteg, lo krute mer nämlech och vun him hei eisen Bag fir Steng ze sammelen. Small Gem Bag. Do Gather hu mer näischt, hu mer grad verkat. A sou. Top. An dann gi mer hier ran. Dat ass eng Level 2 Quest an déi dierft dach ze packe sinn. Puer Steng siche ka jo net sou schwéier ginn. An ech hu grad gemierkt, dass ech net meng Spell rëm ëmmemoréiert hunn, mee dat ass net weider schlëmm. Da benotze mer einfach dee weider. Dat geet och. E bëssen Ënnerstëtzung schued ni, och wann et nëmmen e Krichvéi ass. Mir buffen eis einfach mol. Wat wier natierlech net schlecht, esou eng Resistance nach dran ze hunn, mä deen hunn ech grad net derbäi. Sou. Ah, okay. An äh, du hunn se och tatsächlech schonn Alarm geschloen. Mir kënne frou sinn, dass déi Kobolden och net wierklech vill aushalen. Dat ass zum Beispill ganz schéin. So. Wäsch. An da sehe ich en anere Skorpion, dee mech nach nerve kënnt. Das ist ja wunderbar. Puer Objet fir futti ze maachen. Hiewel ass gezunn. An mir huelen nach déi Këscht hei mat. Wou e Schlëssel dran ass. So. Tada. Ah, ech hat mer so schon längst eng Sch ah, hei ass echt eng Fal. Zoufällegerweis weess ech wou se ass, dofir lafen ech hei mol nach net duerch a waarde bis hien an d'Fal leeft. Sou, lo lafen ech séier duerch. Voilà. Gut gaangen. Ah, da steet a wierklech an all Raum steet hei esou blöde Gong. An do hu mer schon een Gem fonnt. Hei läit den zweeten. Top. Nach 8 Stéck iwwreg. So. Old Sentry. Oh. So. 3. An ech die muss ich doch un den doen ukommen. Ich op de Buedem. Gut. Ah. Oh, so just. So just. Ich noch einen Zentimeter méi kleng hätt ich mech mol net méi kënnen do festhalen drun. Oh, ein plus een Breastplate. An eng Faass. Firwat net? Dann. Ah, dat Ganze ass e bësse këschtelaaschteg, mee bon. Déi huele mer awer gäre mat, well et nach ëmmerhin Bonus-XP ginn. An ausserdeem musse mer déi Fässer och futti maachen, fir dass mer déi Steng fannen, fir iwwerhaapt d'Quest ze erfëllen. Sou, Hiewel, maache mer d'Dier op a kucke wat hei ass. Sou, a wann een et net weess... Ah, okay, kréie mer do gewisen, hei ass eng Fal, also gi mer mol en anere Wee kucken, wat do ass. Mol nach e Steen. Sinn der dann 6 iwwreg, 4 gesammelt. Dat ass wierklech dat Fiest e bëssen. Oh, net. Adventures Pack. Gees de. Ma! Geet dach. So. An deen ass elo wierklech do erofgesprong. Ech wollt grad do robber goen. Onméiglech. Uewen ass näischt méi. Hei sinn och puer Fässer stehen. Hei héieren ech eppes eise schreien. Ja. Ich. Hei kéint ech ëmmemoréieren, mee dat ass elo wurscht. Zack. Dräimol Kapp, Kapp ofgeschlo. Niewel. Ah ja. Oh. Mein Gott. The kobolds Safe put gepackt. up a rickety barricade here blocking further progress. Top. War e klenge Botzelchen dran. An hei sind Fässer. Oh. Auf Death Block. Net schlecht, net schlecht. Wär natierlech allerdéngs nach vill besser, wann et... Ah, nee, warte mal, den do brauch ich mech net ze zéien. Dee mécht einfach nëmmen nach d'Dier do zou. Waffe mol no. So. The kobolds chant and shriek nonsensically as they caper about a crude shrine to strange gods. Aha. So. Hei si mer ronderëm gaangen an hei war mer net. Ginn mer mol hei hin kucken. Mir ginn enke alles duerch, well ech hoffen, okay, 4 Stéck sinn iwwereg. Das ist nämlich so, ech waarden lo, soubal mer, ier mer de leschten huelen, wëll ech zwar nach alles hei ähm, die maachen an ähm, alles duerchsichen eng Kéier. All Géigner fort sinn an etc pp. Fir dass mer och all Bonusser kréien. Wo kënnt deen da lo hier? Voilà, ee Bonus krute mer scho mol. Hopp. Ech hu grad héier wéi mäi Skorpioun verreckt ass. Da wiesse mer e bëssen of. Ah nee, mäi Skorpioun ass nach do. Okay, egal, mir wiessen awer eng Kéier of an huelen eis eng Flantermaus. Sou. An hei ass iergendwou eng Secret Door. Ech hoffen, dass mer déi elo mol fannen. A bis elo hu mer ja alles fonnt, well alles niddreg Stufe waren, da geet et tiptop. Bah, déi do kann och bal net iwwersinn, sou grouss wéi ass. Do ass Kriechvéi hannendrun. Top, huele mer alles mat. Ass nach eng Dier. Mat eng. Ah ne, ech wollt scho soen, déi wier ganz alleng hei. Anscheinend net. So, drëtt leschten. Zwee Stéck feelen der nach. Ech muss net geflattert muss ich mich bëssen nervös. Was eng Fal. So wann du net weess eng Fal et ass, ass et relativ blöd. Oder dem geet een se einfach. Mee op der anerer Säit ass nämlech nach eng. Also huet ee sou kee Choix. Ähm, well ech weess wéi eng et ass, ginn ech dech mat. A stell fest, Dat war de richtege Choix. So. Das ist natürlich virdeelhaft dem Moment, wann een se kennt. Anescht muss een halt puer Schued a Kaf huelen. Oder, wéi gesot, mat engem Rogue geet alles vill méi einfach. Well do kann déi scheiß nerveg Dinger alleguer entschärfen. So, ich muss elo oppassen. Nach ee fehlt. An den ass wahrscheinlech irgendwou hei. Oder och net. Ah, doch, do uewen ass se erfaasst. Äh, do ass se net. Ähm, hei hei si jo nach Saachen. So, do ass deen. Do läit dee leschten. Huele mer nach net. Well mir schloen nach all Bonus eraus, dee mer kréie kënnen. So. Eng Fliedermaus ass iergendwéi vergëft ginn. Dat ass awer net weider schlëmm. Ech mengen, déi hält dat nach aus. Haaptsaach se ass eng kleng Oflenkung. So. Hate mer de Killbonus nach bäikrut. Tipptopp. Adventure Pack. Top. 10. Oh, e Shortbow. An do ass nach e Gem. Ja, das ist normalerweise ass een ze vill hei nämlech. An ich kann iech hei die Fal nach eng Kéier weisen, déi hei ass. Wann se elo do ass. Dat ass se. Genau. Eng Fal fir ze toasten. Hui. Okay. An dann huele mer de leschte Gem an dunn hu mer déi Quest hei och gepackt. Top. So. Gi mer op Finish an dann gi mer eis Belounung sichen. Ech denken et ass nach d'Méiglechkeet dass hei nach esou klenge Boss dran ass fir eng weider Këscht, mee dass jo dat ass absolut zoufälleg dee Moment an drop kann ee sech net ëmmer verloossen. Sou wat hu mer denn hei schéines? Aha. Dodge. Du ass ja net sonderlech vill, Kolleg. Also, hm. Ech dovu soll soen. Ah. Mir huelen einfach mol dee mat Natural Armor. Dat ass meng ech dat ass een Helm mat Natural Armor, dee mer eis nach am meeschten dréint an dee sou super chic ausgesäit. Top. ähm, effektiv, den do kann man nach net huelen. Wir halen den halt mal. So, an dann geh ich nach eng Kéier hei an Taverne, verkafen d'Saachen alleguer. An dann denken ich, dass ich da drëm fir lo war fir déi hei Folg. An da gi mer duerno nämlech an der nächster gi mer an den Butcher's Path. Ich guck just noch eng Kéier déi Rüstung. Ah. Déi mir hunn ass awer e gutt Stéck besser. Déi ass och besser. Also kann man ruhig alles dabei klaken. Sell Gems. So, okay. Repair. Okay. Als nächstes könnt also Warte, schon gucken, wie die mal lo gemacht hun. Ass wou? Eng Level 2. Smugglers Warehouse, genau. An dann bleift ass nach eng Walk the Butcher's Path. Déi ass e bësse méi grouss an déi ass och e bësse méi usprochsvoll och erëm. Sanctuar war Marketplace, déi gesitt der e bësse méi spéit leider. Am Moment si mer nach hei um Harbour ënnerwee fir déi Quest ze erfëllen. Sou, domat war et dat da erëm fir haut an ech free mech dann op d'nächst Kéier. Allez, ciao ciao!